Gabón, Guztioi. Buenas noches a todos. Palabras en la noche reúne esta tarde en Bidebarrieta a 4 poetas que desarrollan su obra en diferentes lenguas. Yolanda Castaño nació en Santiago de Compostela y es una de las voces más destacadas de la literatura escrita en lengua gallega. Publicó su primer poemario en 1995. En 1998 se editaron sus dos siguientes obras, Delicia y Vivimos no ciclo a las erofanías, que gozó de una gran acogida. En 2006 apareció la versión castellana de su poemario Libro del egoísta. Su libro, Profundidad de campo, obtuvo en 2009 el premio Ojo Crítico de Radio Nacional de España. Irene Agurmeave nació en Lequeitio. Empezó a publicar poesía en los años 90 y hoy su obra es una referencia incuestionable en la literatura vasca. Por su poemario El Código de la Piel obtuvo el premio de la crítica en 2001. Un año después, la autora recibía el premio Euskadi en la modalidad de literatura infantil y juvenil, género al que se ha dedicado intensamente. Miriam Reyes nació en Orense, estudió letras en la Universidad Central de Venezuela y se dio a conocer en 1998 en la antología Feroces de Isla Cordillera. Publicó su primer libro, Espejo Negro, el año 2001. En 2004 apareció Bella Durmiente. En 2008 fue finalista del Premio Hiperión de Poesía con Desalojos y en 2013 se presentó Yo, Interior, Cuerpo, antología editada por el Festival Internacional de Poesía de Córdoba, Argentina. En 2015 ha publicado Haz lo que te digo, escrito entre finales de 2004 y 2012, y del que Martín López Vega ha escrito que propone desde el principio subvertir las categorías de lo masculino y lo femenino, y es uno de los libros con más poesía que se hayan publicado últimamente. Por último, la iraní Sole Wolpe, que leerá sus poemas en inglés, nació en Teherán y ha vivido en Trinidad, Inglaterra y Estados Unidos. Es autora de 3 libros de poesía, además de traductora de obras como El canto a mí mismo de Walt Whitman. La crítica estadounidense ha elogiado la obra de esta autora y sus poemas vibrantes y valientes que exploran la violencia, la cultura y el género. Sin más, les dejo con Yolanda Castaño. Pues muchas gracias, buenas tardes. Para mí siempre es un gustazo volver a Euskadi, volver a Bilbao. Después de Galicia, yo creo que el País Vasco es el lugar donde me siento más en casa. Tengo mucha familia aquí, obviamente familia gallega que ha emigrado a este país y siempre me siento, como digo, como una segunda casa. Le doy las gracias a José, a Begoña, a todos vosotros por estar aquí compartiendo una tarde de poesía, y además es un auténtico gustazo para mí compartir escenario con 3 mujerazas como estas, que para mí además son referentes auténticos, literarios, compañeras y personas a las que admiro tanto. Como estoy tan contenta de estar aquí, quisiera compartir con vosotros y con vosotras un pan de celebración, para que empecemos a partir ese pan que pertenece a la segunda lengua, mi último título, y que tiene un subtítulo, ese pan de celebración, que dice It's an unfair world. Así dicen los que hablan inglés, algo que creo que en castellano resulta un poco más expresivo, que es que el mundo está muy mal repartido, algo en lo que seguro que vais a estar de acuerdo conmigo. Entender es también una cuestión de voluntad, así que creo que voy a leer este poema en la lengua original en la que fue concebido, que es el gallego, y seguro que vais a descubrir que entendéis mucho más de lo que cabría esperar. Pan de celebración. O mundo é un hotel sen mostrador de recepción, o donde a elocuencia non é un ben comunicado. Non se repartiron así nin os pans nin os peixes, por estribor a carne e por babor as espinas. Ides perder a cabeza e chovenvos sombreiros. Os ricos terán cartos, os pobres terán fillos. Eu sei dun pan que eu partiría en anacos que fosen minúsculos e durase para os restos. Se unha zaragulla pode ocuparlle a boca a alguén, se pode saciar, se tal vez destrabala.
como botes salvavidas na gloria do Titanic, soutos de peites para quen está cante. Urbi et orbi da retórica, nin está, nin se espera. Calcétanse barbas para quen non ten queixelo. Tocáronlles a algunhas bocas 3 segundos de memoria, e Deus a dar ese pan a alguén con ben menos débiles. Como decía, tengo que dar las gracias a la Biblioteca de Barrieta, a José, a Begoña, por haberme traído aquí. Normalmente, a quien le agradezco mucho que me lleve de un lado para otro con la poesía es a mi viejo Ford Focus de segunda mano, que es quien me lleva por la geografía gallega, compartiendo mi poesía así en un ámbito un poco más local, ¿no? Entre institutos de secundaria, casas de cultura y lo que haga falta, ¿no? Él no ha podido estar aquí porque he venido en avión en esta ocasión, que no tenía mucho tiempo, pero siempre lo echo de menos y con vuestro permiso le voy a dedicar un poema que se titula Metrofobia. Este irá en castellano. Al fondo del paisaje, la lluvia difumina las nubes con un borrón. Esta hoja de ruta milita en la juglaresca. Ya tengo ganas de partir y mi coche es un soldado. ¿No vas oyendo silbar a su cargamento sensible? Las carreteras comarcales parecen cuadernos pautados. Me gustaría surcar los montes con un poema a cuestas como los viajantes. Mi coche es una bala plateada con ritmo en vez de pólvora y le digo, vamos. Juntos atravesamos valles, barrios de funcionarios. Las grandes explotaciones eólicas me dan ganas de luchar contra los gigantes. Mi coche y yo nos entendemos sin decirnos nada. Flores blancas del ibuprofeno. Mi coche es un soldado y yo le digo, vamos a recitar poemas a Monforte de Lemos, y él acompasa su motor a mi registro, repica, tintinea, aunque tenga metrofobia. No, si eres más de los oídos, pero bueno, ahí va. Esto de la segunda lengua pues hace una reflexión en la comunicación, en el lenguaje, en los escollos que hay a veces en la voluntad de entrar en contacto con otro ser humano. Los que utilizan mucho el lenguaje y, bueno, a veces de aquella manera son los medios de comunicación. Este titular sería A voz da época. Os croissants desta mañá xa saben algo recesos. Os xornais sobre a mesiña son unha fame vencida. Quixera que a visión non fose un acto irreversible, que o noso sentido da historia se estendese ata máis alá do almorzo. Apearnos de cada playback, coreografía das entrevistas, xa non verdades como puños, verdades como mans abertas. Os titulares teñen un gusto a conversa de ascenso. O Mundo, un gran programa de escritura primitiva. A noticia, lida con máis convencemento, é aquela sobre a que pelo unha pataca. Moita información está perdendo os papéis. A verdade a vos facer escravos. El siguiente poema que voy a leer se titula Less is more. No me digas. Si te contase lo repugnante que me parece tu boca, el charco de tus hormonas pringosas y clamantes, preferiría meter los dedos en un cable de alto voltaje que mi cara en la redondez irrespirable de tus tetas. No. Así
se me caiga encima ahora mismo un fardo de piedras antes que la responsabilidad de tus noches de fiebre, que corra el aire entre mi vertical y el pastel de jengibre de tus ganas. Antes quiero alfileres en la cuenca de los ojos que sorber la gelatina de tus debilidades. No me dijo Foucault, no me dijo vete a la mierda. Prefiero un dolor de oídos, un puño en la boca del estómago. Me repugna el fragor así tan rural de tu hambre, escuchar a tus piernas gritar como lechoncillos rosados abiertos a hachazos. Simplemente él no me dijo. Listen and repeat. Un pájaro, una barba. Todo o ceo está en crequenas. Unha sede intransitiva. Falar nunha lingua allea parecese a poñer roupa prestada. Elba confunde os significados de país e paisaxe. Que clase de persoa serías noutro idioma? Ti fasme notar que, ás veces, este meu instrumento de corda vocal desafina. No patio de luces da linguaxe engánchame a prosodia no vestido. Contareiche algo sobre os meus problemas coa lingua. Hai cousas que non podo pronunciar. Como cando te vexo sentado e só vexo unha cadeira. Ceci n'est pas une chaise. Unha cámara escura proxecta no hemisferio. Pronunciar. Se o poema é un exorcismo, un cambio de agregación, algún humor solidifica para abandonarnos. Así é a fonación, a entalpía. Pero tes toda a razón. O meu vocalismo deixa moito que desejar. Se deixo de mirar os teus dentes, non vou entender nada que falas. O ceo faise pequeno, Elba sorri e me consiga. E eu aprendo a diferenciar entre unha barba e un paxaro, máis alá de que levante o voo, se trato de coller en pasado. Y para ir terminando, me gustaría hacer un pequeño taller de pronunciación. Para los que vivimos en la península ibérica, pues es fácil, pero a veces para personas extranjeras algunos de los sonidos que hay en nuestros idiomas resultan realmente más complicados de lo que nos pensamos. Y esa ZC que tenemos en algunos idiomas ibéricos resulta que tiene más escollos de lo esperado. Así es que escribí este poema con el que me despido, dando las gracias por el cariño tan respetuoso y atento, y que se titula A Palabra Galicia. Para contarche de onde veño, teño que sacar a lingua. Onde se viu que o lume lamba as follas, lamba a cortiza, lamba a raíz, e lamba un pouco de todo sen apenas entreabrir os labios. Hai povos tan educados que nunca ensinan a lingua. Dende o tumulto dunha cidade impaciente por morder que dis Hrvatski, Hrvatski, iso só pode parecer un idioma que se escuta. Hai posturas da lingua que non entendo. Hai que tomar o risco de sacala para fora, aínda entre os dentes. Por iso pronuncio maza, digo cercear, zartallo. Xa sei que hai quen reserva a lingua. Como unha vogal aberta no momento inoportuno, como a roupa barata, un cheiro sospeitoso. Hai povos enteros que se van da lingua. Cando me contas que non distingues en cal dos dous idiomas estou a falar, era para partirche a boca. Así terías ti tamén un
que se fixo sangue. Un anzol cravado na cartilaxe larinxeal. Hai fonemas que saen dun repuncho bucal que non coñece. Outros responden a plans de autoexterminio. Non me queda outro remedio, señor dos seus silencios. Son escrava das palabras e haberame condenar a miña lingua. Por iso, 5, Cercella, Zarzamela, nada de Galicia, nada de Galicia, aténdeme ben, Galicia. Moitas grazas. Antolatzaile gonbidatziarren, kasuei guztioi entzuteko pazientzia izatu ere. Bueno, gauean bogagaz era askotara egon leitxeke eta saiatu naz ikuspegi desberdinetatik gabaren gai hori jorratzen. Decía que en la noche se puede estar de diferentes maneras y eso voy a intentar expresar en los poemas que voy a leer a continuación. Algunos corresponden a mis libros de poemas publicados y otros son inéditos. Gaueko xuxurletan eta erreguetan eskaera bat hitzei. Ez utzi hitzak lurretik urrundu dadin, ganaduaren atzetik, txibillaren odoletik. Zuen hori margotuak limurtu baninduen, xaloak zuek, nire lehen sostenaren loretxoa bezan. Ez honetzi hitzak, historiaz ahaztu nadin, ideiaren logalduaz, fedearen giltzatxoaz. Zuen atz ugariek zirri egin baziraten luzaro, nire bendak egoziz zuen eltze espresean. Ez onartu hitzak, nire gorputza aipa ez dezadan, haren lege aldakorrak, haren gainbera zurra. Bidarteak asko izan arren garraiatu banozue, kakalarduak pasteltxo ofizialaren samaren azpien. Ez ilegiko hitzak, ofizio albora dezadan, naiz eta gordinak jo, naiz eta onurak jan. Azken obuluaren egunetik, beste bat ari naiz bilakatzen. Itzo, ez nazazue baitu, Renoir zaharraren ezein ezkunatan. Era un juego para no perder las ganas de escribir, de ilusión poética. Otro juego. El pacto. Los dos, en esa ajada cama tuya, como libélulas en los hilos de la luz. Pon tu brazo en mi cintura, necesito un pretil para asomarme al abismo. No tengo ya 20 años, no se encuentra ya con quién hablar, y el precio del amor sale tan caro. Di que nuestra aritmética tiene sus propias leyes. Pregúntame por qué crecí tan lejos. ¿Cómo has vivido sin desayunar mi nombre? Sin volver a ver en mi clítoris la lluvia. Dame tus ojos, un pedazo de cirio que ahuyente a los buitres de este pozo. Tómame como si fuera tu hija. Consuélame del mundo. Gauean, eko normala izaten da, adin batetik aurrera, noa galtzea. Rengo poemak, beraz, logabeziaz, insomnioaz. Honako hau, Lekitioko talan, gau beranduan idatzitakoa, beldurra joko. Au clair de la lune. Zeruan beste itxaso bat, hodei marotak kobrezko ugarritza, eguzkia obulu glaseatua arrazbeeran, pinudian erroi baten karaka kaioa, langarra parra belarraren uarrekan, neguko zuaitza, arimaren ezurdura, nimiktu. Orden karranka olatuen zartada itxasberan, ilargia mamitzea rondartzan esunaren soslaia, haizeak ezer estakar. Ez da erlojuan 25 ordurik. Urratz
zaizkit milao fiura, listuzko ibai solido batera luzatu dut pausoa, eta jausten bainaiz, eta jauziko banintz. Zalantzaren tokirik hemen ez dago. Gorputz izoztu honetan aupatzen naiz, ezberdin. Okarana errea, hilbete gorria. Nimekituta. Enaz esunetzi. Nimekituta. Poesía para noches de insomnio. 1. Los asteriscos, invisibles en el texto, se refieren a los sedimentos, algo que pesa, que brille, a la plata bajo el polvo. 2. Sonidos en el depósito de aguas, gorjeos que el eco engorda, el cabello flotante, la piel verdosa, eructos de tinta en la boca tensa. Mecerse en un montacargas de hojarasca, engarzarse imperdibles en el pecho, rasparse los lunares y las quemaduras, espiar al deseo con un minutero clavado en el pulmón. 4. Luego, como un ciclamen de moho, luego, como una rosa de óxido, luego, como jazmines de alambre, luego, como una grasienta orquídea, luego, como nenúfares ensordecidos, estalla y raíces y vísceras se mezclan, la ventosa, el cerebro, la bisagra, el tímpano, la tuerca, el ojo, el mazo, la piel, el berbiquí, la lengua, la lima, la garganta. 5. Invoco al jefe de los vampiros cuando la noche es blanca y me arden los labios. Le ofrezco mi cuello desnudo y mi cerebro ciego. Él jamás lo rechaza. Bajo el lecho reposa mi estaca, atenta al mínimo intento de resolución. Eta lo egiten dugunean, galdu ez dugulako ametzere egiten dugu. Ametzetako ura. Ura telefonoan zure ahotsa. Edalontzi bat dago mezilean. Ari begira hartzen ahonduak. Oea urak hartzen du. Kamisoia blai, banoa, itxasargi baten pareraino non zu zauden, niri, email bat idazten. Zutxe, ura, mesedez. Nire hotzago otera zuretzatu du. Eskua luzatu dut, edalontzia jauzida, kristalak, zoruan, zure izenaren errepika. Guztetan, ez netunez. Ametzetako uraren ondoren, ametzetako gatza. Zer da amaitasuna, egarria ematen du izan. Euria ari zuen nire ametzean, eta bio gindoazen korrika asfalto gainean, beti alaxegu pare bat pauso atzera goni. Semaforoak itxi egiten ziren nire parean justu. Zu, iratu, eta apur batean itxaroten zenidan liburu piloa besapean. Izerritan ni gabardina morearen barruan erosketa txarra josture tira egiten dira. Eta kale argien dirdira laranja zoruan esanez, baiet burua apurtu, eta ni zuri buruaren keinu batekin esaten, segi, nigaitik ez aldatu agenda. Gutxiago bizitza, ekin. Nire zapata beltzek aldapan bera, bizerraldo ziruditen. Ahots bat entzun nuen orduan. Debekatua zen arren atzera begiratzea, egin dut betertzetik. Gizon bat zen, lasaian oinez, ekaitza beretzen. Txalupa bat, sarea gainezka, eta urrunago, neure etxea zuten. Erioaren putz kizkalgarria hauten dut. Eta itun zaharreko lotzenaren Andrea bezala geratu naiz, Sodomako muinoa balioetan, solar batean, laten eta arratoien artean, gatzezko estatua bihurtuta, ezegiteak euritean, baina tautetan. Los dos poemas anteriores eran sobre sueños que normalmente suenan por la noche, pero la verdad es que yo particularmente sueño mucho más cuando he cenado bien. Entonces, este poema
validez del nombre, un tatuaje, diseñado por el cielo, homologado en el infierno. También decía un resumito de un cacho. La luna mudó de 12 a 4, vino y plata, una vesícula, mitad nitrato, mitad plasma. Se empañaron los cristales, cantó el gallo 2 veces, se me rompieron las uñas y se irritaron mis labios. Mi sostén colgaba de mi brazo como un pequeño títere de encaje rojo. Soy una niña y la vida es breve. Y cuanto más breve, puede ser mejor. Mastico carne, glotona, para hacerme muy pronto una chica buena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta amodio gauak luzeak izaten diren moduan, heriotzari zain egoten garen gauak ere luzeak izaten dira zoritxarrez. Hospitaleko poema. 727. gelako besaulkia. Esan niolako ez hitzaidala 727. gelako besaulkia hasteko, tristuraz egin zuen irribat. Plastikoz tapizaturiko etzangarri hartatik oinazearen xehetasunei behatzen alineen. Erizainei deitzeko timbreari, ur botilari maitxoan, larrosa gorriari eta galburu artifizialei, prohibido traer a esta unidad flores, plantas o cualquier especie vegetal por el riesgo de producir alergias. Abanikoari, betaurrekoei, estampa bati, gazei eta kartoizko palanganei, oin haundituei, bata berriaren azpian narraz, atz zurbilei, sueroaren makilari sakaka, burutze gatilez. Eskutik helduta egoten ginen arratzaldeetan, ni besaulkian kuskurtuta. Alatzu, goizaldeko orduetan ere komunetik bueltan, korridorean leiho beltza baitzik etzenean, besaulki ura nuen aterpe, beldurra maitasunean diluituz, sentimenduak kategorizatzeko. Eta amaitzeko, esan dezagun neure himnotik. Quiero ser mujer de cristal y vago por las noches vacías por la noche, por las calles vacías por la noche. Tengo la piel pálida como una luna enferma. Se asustan los perros con mi mirada. El olor de la duda que paseo en el cerebro les hace recular sin tiempo a nada. El sueño adormece mis pies decididos con el polvo agónico de las mariposas. No voy a ninguna parte. El vértigo me abraza. Soy como un viejo sueño. Ni existe ni vive. La noche me escoge fruta remojada en leche, diciendo sí a mi pecho, diciendo sí a mi vientre. Quiero ser mujer de cristal para que nunca me vea quien me ama y con tributo de sangre me pague quien quiera que ose pisar mi ser de hembra. Para mí también es un placer estar hoy aquí y se me agradece, por supuesto, a Bilbao Poesía por haberme traído y a la biblioteca por acogernos aquí esta noche. Os voy a leer algunos poemas de Haz lo que te digo, que es un libro, seguimos hablando, y ahora mismo no me apetece leer otra cosa. Te tengo todo marcado como un yacimiento arqueológico. No es extraer los restos de ti lo que persigo. Ruinas de una ciudad tallada en la arenisca. Lo que quiero es penetrarte, taladrar la piedra de tu cuerpo. Y este sexo cóncavo de mujer
se vuelve inútil para mi deseo. Cavo tu ombligo para entrar por el flujo de tu sangre. Vacío mi espíritu como aire en tu boca y te observo respirarme. Ya sé que no necesito de piel para tocarte. No es eso. Lo que yo quiero es hacerme una cueva en tu cuerpo. Flexiono tus rodillas bajo mis axilas como los brazos de un taladro. Las aceras que rompo son las de tu calle. Con mis pestañas barro el polvo que levanto de tu frente. Y no me detengo hasta que soy tú y tu sexo es el mío. Hasta que soy yo quien está dentro. No es aconsejable depositar toda esperanza en otro cuerpo, pero sucede y para entenderlo habría que empezar por aislar el proceso de la circunstancia y observar con atención las pequeñas transformaciones en el significado de la palabra amor. En tanto que sólidos, tenemos la naturaleza empecinada de las cosas fáciles de encerrar. Mira si no los zoológicos, las colecciones de entomología, los cubitos de amor. No hay manera de filtrarse o de colarse por una rendija, como el agua o el aire. Extenderse hacia ti mis brazos se han convertido en un tendido eléctrico. Entre tú y yo descansan los pájaros, juegan a la cuerda las tormentas, se encienden las ciudades, contra toda recomendación. El significado que le demos a esto dependerá siempre de algo distinto, como el significado de una palabra. Me gustaría saber qué entiendes cuando digo, no solo de belleza se alimenta el deseo. O, me mires ahora. Aliso sobre la mesa el principio de incertidumbre y encima coloco el hummus y el pan. No fue un poeta, sino un físico quien escribió: el hombre no encuentra de sí más que a sí mismo. No es tan tarde como parece mirar afuera. Te pido o te ordeno. No te des la vuelta. No apagues la luz. Sí, todavía. Detesto las imprecisiones. Cuando dices todo el tiempo, en realidad deberías decir en ocasiones. Detesto aún más la ligereza con la que usas ciertas palabras. Cómo construyes frases enteras, sin cimientos. Cuando dices todo tiene más sentido a tu lado, siento ganas de hacerte daño. Físicamente. Las preposiciones no siempre se ajustan. Deberían tener gomas en las esquinas como las sábanas bajeras para aguantar en su sitio las convulsiones de un cuerpo. Cuando dices que piensas en mí, no piensas en mí. Piensas acerca de mí, pero desde lejos. En los márgenes, en el dragón que se quedó paralizado a la orilla del mar como un gatito, en la ribera, la gruta, el lago y otros umbrales naturales, en las posiciones y posturas que adoptamos, políticas, científicas, anatómicas, geográficas, cuando nos amamos y cuando no nos amamos, en la intensidad, la amplitud, el alcance y la falacia de las escalas. Pienso en el paréntesis que nos contiene y no puedo imaginar un futuro sin desbordamientos.
Yo no la veía, pero había. Ahora no hay ayuda externa. La herida se extiende y esconde lo que hay debajo. Este lugar y yo, este momento y yo somos una misma superficie. Sigo diciendo yo, pero sé que ahora significa arena y se asienta sobre los libros, los muebles, las baldosas, cubriendo la apariencia familiar que solían tener los objetos en su compañía. El escenario es así, cerrada la puerta por dentro, la calle un ejercicio imposible, apenas un rectángulo en cada habitación, algo que está ante mí y de lo que no puedo formar parte, como la vida de los demás, o lo que fue. No lo llamaría ventana. Nada entra ni sale de aquí. Aquí era yo, atravesando ciudades y desiertos, sin encontrar nada que pudiera llamar mi lugar o mi atención, o concordar con la realidad, al menos en tiempo. ¿Tiempo de qué? Cuando no toca sembrar, no toca recoger. Tiempo de nada. Mientras el paisaje no hace estaciones. El paisaje que no se detiene. El río es un dios pardo, dice. De su divinidad yo solo veo agua y tierra arrastrada por el agua. Bajo mi cama el dios pardo insinúa que mi casa no sea un barco de papel, es una cuestión de pliegues. Aparcada junto al río mi cama no es a prueba de lobos ni de crecidas. No proyectó ningún arquitecto en mi casa, sin paredes que me quiten la luz, con vistas al dios pardo, cartón y artritis reumatoide. Podría ser tu cama de repente. De repente un día desperté y allí estaba el río, con ese color de lodo, de cloaca, de dios pardo, y las articulaciones y los huesos aullando. Mi antigua casa era prueba de lobos, toda de ladrillos hasta el tejado, hermosa, de nada me protegía. Antes estaba en otro sitio y ahora estoy aquí, con el río que me susurra por las noches, sus silbidos, sus silbas, sus ahogados. Los lobos no se civilizan. Y, para acabar ya, el último poema del libro, empezado con el primero, lo hermoso es esto, el lugar en el que estoy ahora. Las manchas de color caminando tras la arboleda, los cantos, graznidos, piares, que desconozco, pero escucho. Un árbol partido por la luz, mitad rosa, mitad lila. El saber que si quiero estoy aquí para captar lo que mis instrumentos me permitan. El movimiento casi imperceptible de las ramas, una tarde tranquila. El espacio, un afuera que entra y un adentro que sale. El blanco que lo borra todo, o lo desdibuja, lo enmarca. El frío blanco en la palma que toma la temperatura de la pared. Y lo que queda de cal entre las líneas de la mano extendida. Gracias.
childhood were flat, a place for sleeping on summer nights, on springy mattresses under mosquito nets, for grandmother's early calls to God, for sister's secret rendezvous. There I sought spirits among the twilight stars, but always my eyes, heavy as stones or sin, fell to the street below, where a neighbor rushed home for his supper, the salt cellar pulled on his donkey's rein, or a servant girl hurried through, fresh bread on each arm. On that rooftop, I tasted my first kiss, read War and Peace in Farsi, watched the neighbor's teenage son decapitate his sister's cat because his sister wouldn't wear a headscarf to her classes at the university. That same boy became a morality policeman. He rode his motorcycle through the streets of Tehran, cutting women's bared arms with a poisoned razor blade. This happened a great deal in Tehran in the beginning of the 1979. High above Tehran, we are exiles, children of the dead who melted into the earth without a trace. And I, even at 10,000 feet, see this land as my home, bound. But look, the shadow of this plain flees too. Muchos de los, por ejemplo, los papá y mamá de mi amigo desaparado después de la revolución were arrested antes había están ahora y para eso mi religión es gestión. I didn't ask for my parents. It isn't like you bend your dainty spirit neck down from God's baby soul land and point to a copulating couple who strike your fancy. Don't think it works that way. You are blindfolded and shut down through heaven's tunnel into life, and where you end willy-nilly, that's your home. The Jewish couple may be in the act at the same time as their Muslim neighbor. Where you end up, even the cherub who pushed you off the edge can't. We grow up forgetting our incidentalness, become fond of whatever bread and religion we are fed. Listen, who has salvation when we all claim it? Después, a edad 10 y 13, mi mamá y papá me mandó a Trinidad. Escribían the house I'm still blessed. I have just arrived, and the air is wet. The breeze lifts up my skirt to have a look. The neighbors file in, bring baked plantains, chickpea roti, goat curry so spicy my eyes melt. They finger my curls, touch my long black eyelashes, laugh. In the street, boys hiss at my back with lips, tongue, and breath. Young men emerge, skinny and dark, from among tall sugarcane fields, machetes in hand. Just for you, they say, and pull out long, clean, fat stalks bleeding sugar from the cut. The four-leaf clover
river holes that line the edges below my bedroom ceiling are portholes to the stars. Fireflies come in with the breeze, turn my mosquito net into a green, flashy southern sky. I tell them about farms, dusty streets, high walls, gardens where every tree steals innocence from life, where every rose offers her thorns to stitch mounds, where crows blacken the sky, snitching on the comings and goings of the moon. I sketch in the air the Belgium in which I lived and almost died. Show them the roof of my mouth where a secret grows like moss, the inside of my belly button where the cord to my homeland's womb remains uncut. She wakes up and something's changed. The parrot in the cage has stopped eating lunch. The lines of ants have skipped the sim. The lawn has changed its mind and is now light. The radio has gone opera and the bananas have softened for the storm. The air, sabotaged by light, now courses from the china cabinet towards the night, and the skylights leave rooms. The crows have dipped their tails in white paint, the fat pygmy goat is in love with a coyote, and love has become so red that trees have bent their leafy heads, coffee. Some things will go too quickly away from the sun. He has a nickname. She sees ghosts. He wears a lead belt. She builds wings. He says, stick to the facts. She says, the sheets smell. What's going around among their beds decaying things? He says, I love you. She says, I love you. She does. Yo vivo en Los Ángeles, pero yo no puedo. The outside. I know what it's like to be an outsider, a hottie. I know how English sounds with every word is only easy. I know how it feels not to be an American, an English, a French. Call them Amrikai, Inglisi, Faransavi. See them, see me as alien, immigrant, Irani. I've been here so long, they may call me American with an American husband and American children. But mark this, I do not belong anywhere. I have an accent in every language I speak. Eso es cuando aquí y cuando la periódica está abierta, los televisores, otras ondas. How hard is it to write this? Last night a sparrow flew into my house, crashed against the skylight, and died. I wanted to write this.
changing his Kalishnikov into a woman. Now he's pulling the trigger. Zipped through the garden. My lover slowly rocks with the hammock, a spy novel on his lap. I flip a page and a Nigerian soldier shoots a man because he's and takes the dead man's hat. The bougainvillea has burst into pinks and reds, the color of Kabul's sidewalk after the storm. The child next door squeals with laughter. How far is it to ride the lumps? A little in the moment, swim a bit of water. I don't know how many of you here are scuba divers, and I scuba dive. The deep dive. Stevie's razor-colored blade braids, a shade lighter than his skin, bob up down as the waves punch the boat. He signals, "Go down!" I don't. I stay close to the boat, hold tight the taut rope, can't breathe. Not the air in the tank, not the air in the air. My lungs inflate, deflate, but that's beside the point. I can't frickin' breathe. And I yell this to the waves, to the boat, to Stevie, who magically surfaces beside me, and chorus of brown rod in goggles, regulator hose dangling by his mouth. He holds my head between his hands, his palms, says, "But you are breathing, you are." I admit. And even in this panic, this feeling of imminent death, I know how beautiful, how I could perhaps outlive this storm in this man's brawny arms, let myself go, and the hell with the world, with who I am or am supposed to be, with my anxious lover waiting at the shore. "Relax, baby," says Steve. "I'll stay with you." He pulls me into his arms, and I breathe deep from the tank strapped to my back. Stealthily, he releases air from my jacket, adds a cube of weight to my belt, and down we go, down to walk another road. The sea bottom is a sandy desert, flush against massive rocks, and there are cacti, tiny joshua trees, and brown grass dancing to the water current's silent tango. Time moves is Tehran, mean nothing. My daughter contemplating suicide at 12 means nothing. Sons in military fatigue breathing Iraqi air means nothing. Even women giving life and grenades taking it away means nothing to me. Here, the fish are burned. Electric blue fins, wings. Underneath this airless sky. The last one is from when I was born. Yo nací en la casa de mi tía. Yo voy a cantar una canción. Por favor, perdóname porque yo no puedo cantar. La canción es de I was sung into this world. I came into this world on the same bed I later slept in as a child. My aunt, a midwife, large brown eyes, scarred the shape of the sun on one cheek, sat at the gate
اینجا خیلی قشنگه. بیا کوچولو، بیا عزیزم، نور است تو آواز عشق و ما. بیا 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 بیا، قلبمون شکوفه کرده برای تو. طولش نده، بیا بیا، طولش نده، بیا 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 بیا. Come little one, come dear one, it's beautiful here. Come, come, come little one, come dear one, with songs, light, a kind moon and love. Come, come, hearts here have blossomed to receive you. Don't tear,